De Geist wandert. So, wie schaut's aus, hat er sich besoffen oder was? Und schluft en Rausch an der Bushaltestelle aus. Praktisch. Uiuiui, Teufelszeug. Nie wieder Alkohol. Und hatte ich nicht noch mehr coole Gadgets in meinen Taschen? Meine Gadgets hab ich noch. Meine Schnaps hab ich auch noch. Was zum... Wow. Oh, da steht er. Ich sag mal, der Boltenschuss haut rein. Donnerwetter, das ist ja was. Hat man sowas schon erlebt? Gute Frau, was treibt Sie bloß? Wohin des Wegs? Keine Zeit zu verlieren. Sehen Sie nicht die Kaltfront? Ich muss rauf zur Wetterstation. Es gibt hier eine Wetterstation? Na, jetzt führen Sie mich bloß nicht aufs Glatteis. Was war das? Ja, Freunde. Ich glaub, wir sind ein bissel prall vom Schnaps. Komm, wie schaut denn du aus? Er braucht den Boltenschuss. Mach mal. Dann singt er bestimmt. Auf euch, Jungs! Genau das Richtige. Prost. Und los geht's. Viel Spaß. Ende der Welt hin oder her. Ich kann auf keinen Fall das Konzert verpassen. Alter, was damit? Mach mal. Wird schon irgendwie stimmen, oder? Es ist die Band. Sie spielt noch immer ihr trauriges Lied. Past the gallows, the gallows of your past. There are whispers in the distance, and the empire is dark. And they tell you you're no good, mate. They tell you you are lost. They tell you you're a solitary man, far away from home. And it could be so good, and it could be so fine. And if you help me to forget you, then I'll make you mine. Bella, weiter geht's. Ich schätze mal, da kann man nix verkehrt machen. Come closer, like to me, stranger, and entertain me, for I'm lost. Tear me apart with wisdom. Teach me how to get home. The melodies are delightful. Super, wie schaut's denn aus? Wart des oder gibt noch dritte Strophen? Jetzt gibt jetzt mei Gitarrensolo. Geht des noch länger? Es ist die Band. Sie spielt noch immer ihr trauriges Lied. Man nimmt sich Zeit dafür, gell? Ansonsten kann ich nix mache, gell? Wir müssen e bissel abwarten. Pass auf, Konzert is vorbei. Die Band is fort. Des nemme mer mit. Das brauchen Sie wohl nicht mehr. Genau. Perfekt. Eine wichtige Komponente für den Quantendiskriminator. Der Tannhäuser braucht des. Wenn ich eins nicht leiden kann. Da geht nix. Geht bei dir was? Tannhäuser, geh mol wieder da. Der Preis. Mein Herr? Herr Tannhauser, schön, Sie zu sehen. Die Freude ist ganz auf meiner Seite. Was Neues hat er net? Es war mir eine Ehre. Bis bald, Herr Tann. Sie mit ihren Mandeln. Aha, da geht was. Kommen Sie ran, kommen Sie ran. Der Herr, wollen Sie noch mal Ihre Muckis testen? Na gut. Probier's nochmal. Jawohl. Ui, nicht schlecht, Herr Specht. Ich würde sagen, wir haben einen neuen Champion. Herzlichen Glückwunsch. Hier ist Ihr Preis. Ein Bleipokal? Also ein Pokal aus Blei. Ein echtes Schmuckstück. Danke. So, den Pokal hab ich, ja. Jetzt is die Frage. Geht schon was beim Quantendiskriminator? Ich schau mi noch. Moment. Trude, Baby. Trude? Hallo, Professorchen. Die Pfandnummer, Mann, ich hab ich vergessen, oder? Konnten Sie mein richtiges Pfand? Was meinen? Mein. Ihren. Vergessen Sie. Ja, gut. Ich hätte da noch eine. Ja, natürlich. Den Mann, ich krieg nie wieder. Ach, schon gut. Ich muss weiter. Fühlen Sie sich wie zu Hause? Da is nochmal Lazarus. Wie geht denn dir? Wie ist die Lage? Geht so. Dimensionsreisen. Wobei, also, brauchen wir nicht. Wie wollen wir vorgehen? Erstens, wir müssen, zweitens, drittens. Ja, also gut. Den ganzen Krempel krieg ich nicht. Pass auf, was geht da? Das drum. Das sollte funktionieren. Super. Das ist doch schon mal ein guter Anfang. Drei Teile noch. Scheiße. Wart, hallo, wie ist? So, jetzt noch etwas Calcium. Pass auf, Calcium. Wo treiben wir? Der Bleipokal. Was mach ich mit dem? Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Keine Sorge. Die Theorie kennt der Quanten. Und? Präzise. Durch Gericht. Ja, dass ich ein Ritt. Dass ich da. Sehr fix. Drei Teile. Wo kriegen die her? Ich schätz mal, noch ein langer Weg, bis wir das haben. Ich kann nicht mit leeren Händen zum Portal zurück. Mit dem Ding fahre ich ganz bestimmt nicht nochmal. Das war ja zu, gell? Verschlossen. Aber kann ich denn? Warte mal. Wir marschieren mal zurück zum Baum. Da, Mann, ich kann was gehen. Da mit der Pfeife. Die Wetterstation oder wie? Warte mal. Bumm, da schaut's gut aus. Es gibt kein schlechtes Wetter. Es gibt nur falsche Kleidung. Dieser Redensart, Beverly, muss ich meine volle Zustimmung aussprechen. Ich befinde mich hoch oben auf dem Klumpen, der wohl höchsten Erhebung im umliegenden Mittelgebirge. Die Kleider, die ich am Leibe trage, lassen sich wohlwollend als mindestens unpassend für die vorherrschende Witterung beschreiben. Nach kurzer Wanderung habe ich die örtliche Wetterstation erreicht. Nach einer kurzen Wanderung. So kurz hat sie gar nicht ausgeschaut. Pass auf, schau, wie brauch ich. In den Griff sind irgendwelche Worte eingraviert. Nimm mich auf und wirf mich weg. Festgefroren. Scheiße. Festgefroren. Pass auf, da mal einen Wetterballon. Was geht denn da? Es handelt sich um einen herkömmlichen Wetterballon, nicht um eine fliegende Untertasse. Das sieht ja gemütlich aus. Das is gemütlich, dann schauen mer noch. In Trüberbrook oben auf dem Klumpen wird Wetterforschung im großen Stil betrieben. Das derzeit wechselhafte Mikroklima hier in der Region scheint Interesse geweckt zu haben. Die betreiben es im großen Stil. Zusammen, Chefin. Hallo? Guten Tag. Ich hab Sie gar nicht gesehen. Bitte verzeihen Sie den frostigen Empfang. Madonna Lübke von der Meteorologischen Gesellschaft. Tannhauser, sehr erfreut. Fräulein Lübke, was tut denn du so? Was machen Sie hier? Ich beobachte das Wetter. Und, was macht das Wetter so? Tja, eigentlich bin ich in Trüberbrook, weil das Wetter hier so besonders unauffällig ist. Ein richtiges Durchschnittswetter, wenn Sie so wollen. Aber heute Nachmittag, schlag mich doch der Blitz, war es vorbei mit der Durchschnittlichkeit. Sie meinen, das ist Schnee von gestern? Ganz genau. Und ich habe keinen blassen Schimmer, wie sowas überhaupt möglich ist. Mir dämmert, was Sie meinen. Ich sehe schon, allmählich tauen Sie auf, hä? Und, was macht das Wetter so? Sehen Sie nur, das Wetter spielt völlig verrückt. Ich kann mir einfach keinen Reim darauf machen. Wie war das noch? Wenn's im September donnern tut? Wenn's donnern tut, setz ich auf mir einen Hut. Das klingt bescheuert. Okay. Das klingt bescheuert. Wie ist es mit Septemberwind, so glaub es mir? Ich brauch ein Bier. Erträgt sich gut bei einem Bier. Nein, nein, nein. Sie raten ja auch nur in den blauen Dunst hinein. Eben. Eben, dann los noch. Wie lange sind Sie schon hier draußen? Hier in Trüberbrook? Das Projekt läuft jetzt seit 6 Monaten. Ich muss weiter. Natürlich. Heiter bis wolkig. Es sind allerlei technische Messgerätschaften angebracht. Können mer das klinge? Können mer bestimmt brauchen. Bei dem Wetter bleib ich lieber am Boden. Entschuldigung, ist das Helium in Ihrem Tank? Genau, zum Befüllen der Wetterballons. Zum Befüllen. Wir befüllen mal das Gummiviech. Hey, nicht das Helium klauen. Warum net? Pass auf, was geht do? Mit die Glühwürmchen oder wie? Das ja. Also schau wie obi, damit der Schlag is. Hey, nicht das Helium klauen. Zefix. Also Helium krieg ich noch keins. Aber ich brauch's irgendwann einmal. Macht das einen Unterschied, die zwei Punkte? Nicht, oder? Dazu hatte ich schon einen Eintrag gemacht. In Trüberbrook oben das derzeit. Freunde, Marsch zurück. Mit der Schaufel. Wo gehen wir da hin? In den Sumpf? Da war doch das grüne Leuchten. Vielleicht können wir's ausgraben. Schon, gell? Frisch ans Werk. Frisch ans Werk. Ich schaufel mei Grub. Ein Space-Stein aus dem Weltall. Der Stein aus dem Weltall. Aha, komm her, mein Kleiner. Perfekt. Eine weitere Komponente für den Quantendiskriminator. Noch mehr? Nit, gell? Ich dät mol sagen, im Sumpf sin ma fertig, oder? Endgültig. Also, möcht ich die Knochen noch bergen. Eher nit, oder? Ahoi! Mit dem Strahleding. Ändert sich do was? Nit, oder? Vielleicht kann ich's ablenken. Hallo? Guten Tag. Wobei, du, so, jetzt weg den Helium. Kriegen ma was? Ich will Ihnen wirklich nicht die Laune verhageln, aber könnte ich mir wohl etwas von Ihrem Helium abzweigen? Helium ist sehr kostbar, vor allem hier oben. Was haben Sie denn vor? Ich möchte es als Kühlmittel verwenden. Als Kühlmittel? Das funktioniert doch gar nicht. Sie müssten es herunterkühlen, bis es flüssig wird. Ach, das geht auch so. Glauben Sie mir. Ich weiß, wovon ich spreche. Ich bin doch schließlich Physiker. Also könnte ich etwas von Ihrem gasförmigen Helium abbekommen? Ich überlasse Ihnen etwas Helium, wenn Sie mir im Gegenzug einen Gefallen tun würden. Könnten Sie wohl für mich runter ins Dorf gehen und ein eiliges Telegramm an die Zentrale schicken? Ich kann hier nämlich unmöglich weg. Das glaubt mir kein Mensch. Jahrelang sitzt man hier. Jahrelang passiert nichts. Und dann? Erschlag mich doch der Blitz. Aurora Borealis über Trüberbrook. Ein Telegramm, ja gut, wenn's sein muss. Also gut, ich helfe Ihnen. Dankeschön. Vielen Dank. Das Gasthaus unten im Ort verfügt über einen Telegrafen. Das ist die Nachricht. Ich versuche es mir zu merken. Tausend Dank, Herr Tannhauser. Herr Tannhauser, danke. Was is ein Rätsel? Kriegen ma's gleich? Hey, nicht das Helium klauen. Scheiße. Hallo? Jetzt ein Telegramm. Guten Tag. Könnten Sie die Nachricht noch einmal wiederholen, bitte? Natürlich. Nochmal wiederholen. Sind die Zahlen von Bedeutung, kann das sein? Ich versuche es mir zu merken. Tausend Dank, Herr Tannhauser. Herr Tann. Wart einmal, ich schau mal oben. Ansonsten muss ma die Dinger aufschreiben, gell? Wie schaut's denn jetzt? Ins Dorf oben.